Pada suatu siang hari, kami kerja kelompok sampai akhirnya batuk sembarangan bisa nular tahu. Batuk ada manapun bisa tetap nyebar. Usahain kalau batuk pakai tisu. Jangan lupa maskernya juga dipakai. Mending dikomikin aja untuk meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. cara pakai komik. Untuk dewasa 3 kali sehari 1-2 saset. Dan efek sampingnya mengantuk, gangguan pencernaan, sakit kepala, insomnia, gelisah, eksitasi, dan tremor. Komik untuk meredakan batuk dan atur pakainya setelah makan.